nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue, katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin barangay. 1, 2, 3, let's go! Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Lunes sa Enero 20, 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa mga paraantabay niya to, mga drivers na nakatutok ko niya na pagkaaga, good morning po. Daban sa may mga kamatian naman, get well soon. Asin po tabi sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Welcome digdi sa programang iningon niya na pagkaaga nin Lunes. Sa may mga kamatian na get well soon. Asin po tabi siyempre duman sa may mga ano man ang sendong pinagkakasibutan ko niya na pagkaaga, good morning po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Kami naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po ninda pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendang mga hawak. Mentras nakatutok digdi po sa 1FM sa Legazpi City. Sige, duro-diritso na ako digdi. Kuha na kita ninda 8 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. Maray-rahay na ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mainit na ano, kasudma mainit. Mainit kasudma, kalmada pati. Kalmadahon sudagat kaso hapon. Di sige. Ngayon naman talaga yan eh. Pag may makusugo ng dagat, pinakalmada man talaga yan. Kaya man ki problema yan. Tapos pag kan makusugong sa dagat, dakul baga so nagkawara, 5 no? 5 po so nagkawara po tabi. Sundo sa ngunyan dahil nakakabalik eh. So saro na confirm na gadana so tagataba ako gadana. Pero aram nindo yung mo yan na sakripisyo yan kan sa tuyan ng mga parasira. Tangani isa na po tabing igwanin maitao sa sendang pamilya. May balik sa sendang pamilya. Samantalang kita digdi nasa airco, nasa kung iko kumpara rin po tabi ang mga trabaho kan mga yan. Kisa po tabi digdi sa tuya, no?
So magpasalamat kita because kung ano man ang sa imong trabaho na dai ka na iinitan, dai ka na oranan, maray po tabi ang sa imong trabaho. Pagpasalamat mo yan. Kung ikukumparan mo digdi sa kumbaga timbang buhay bagay yan. Diba? Sige. 9 minutos na makalampas ang alas 6 din pagkaaga duman sa mga drivers na nakaantabay ngunyan na aldaw na ini, maray na aga po ha. Good morning po sa sendo ka boss. Ayos. Ayos ha. Na po ang satuyan ng mga headlines kan mga bareta ang Provincial Government of Albay mabilog nin harmonized guidelines sa classwork suspension sa class as in work suspension po sa mga weather system. Tama. Dating Presidente Rodrigo Duterte nangapoda na dai magbayad din buwis kon dai sigurado ang padumanan kang kwarta kang gobyerno dahilan sa korupsyon. Nako. Ano po ang magiging implikasyon kay niya, no? Dating presidente yan nagtataram. Grabe na po tabi ang korupsyon talaga sa gobyerno, lalo na sa 2025 national budget, ano? Malangani may guminrulong na. Actually po, ining so akap tapos so tupad, magayon man ko ta na ang programang ini. Magayon man ang programang ini because sabi ko sa inyo, so mga huga ko, naghahalat na sana po. So mga huga ko, naghahalat na sana na matawanin kwarta, 5,000 adi. Ngunyan, maigpit na po ang kwarta DSWD tapos dole. Okay, puan mo po tabi na magpapirma sa imong employer kung ikakasabay, mapapirma ka sa imong employer na sa pagkatotoo na ikapo tabi ay, ano ba yon, minimum wage earner. Pag hindi ka minimum wage earner, dahil ka na mag-attempt. Di ba? Pero ang nasa ko naman kay di is actually nasa 20,000. So dahil nag-abot sa 20,000 ang sweldo, dahil nag-abot ang sweldo sa 20,000, kompa, kaipuhan, pwede pang matawan yan. Ngunyan po, ang value kan peso ta, ang value kan kwarta ta, talagang ababaon. Because kan grabe po na paglangkaw kan presyo kan mga barakal. Imagine nindo ha, ang karning ngunyan, karning urig. Ang presyo po tabi is 340. Inda ko sa nakay pading dante diyan sa kuan. Ano pa de? Ano pa ding dante diyan sa ano yan sa imo. Ta ini mas barato ini. Mas barato ini po tabi magpabakal si pading dante diyan sa Arimbay. Kung 300 sa Banwa ay sa ano yan sa Saudan. Diyan sa iya mga 260 lang yan. Pirming barato diyan. Siyempre mahanap ka so barato eh. Tapos sa muya nag-aabot na sa so medyo marayarhay man po tabi na siguro nasusupog man. Tapos nahihirak man sa mga konsumidor 320. Tapos pag nagbakal ka, iharali na baga po tabi itong so tulang, itong tulang iharali na yan. Ngani na kuan ay kada magbakal ki mga so sinasabing mga rory ribs gunyan sa kamahalan dahil ka na magbakal kan mga may mga tulang yan nata po imahalon dahil mo makapakinabaga nata tulunon mo sa paun mo tulang so iyon po yan dapi ang kinakaipuhan tangon yan na dapat na gigibuhon ta iyon dapat nagibuhon ta po. Alang kaon ang presyo talaga kan barakalon ganyan. Yung inflation to talagang alang kaon. Inda ko lang kunata ababaon pagabot naman sa NEDA tapos sa PSA. Ang inflation is just 3+% 3.2 ata. Minimal ngayon inflation pero mailing mo niya na talagang grabe ang inflation. Alang kaon ang presyo. Imagine nindo yan. Kamatis Darwin, kanakalihis na mga aldaw. Last week, tulong kamatis, kantidad po tabi nin 70 pesos. Tulong kamatis, saka,
sa kabagasan. Sa bagay, sige bang baga po tabi anuran, pag mauran, dahil ka man makakatanom kang kamatis. Kaya nga ni kamo, ako, pinag-iinganyar ko po tabi kamo sa mga paraan tabay ta. Maski yaong kamo digdi sa sentro, adi. Sa kamahalan kan mga agricultural products na nababakal ta. Ano daw kung maging creative kita? Iura man nga digdi ta, puro bagang ya paril ini. Puro nga ya paril, ang palibot me. Jawaan espasyo nindo sa dayuton, tama space man ka mo. Diyan sa likod nindo. Kung wala ka mong matanuman, tagabos na paril, kumuha ka mong tanuman daga, tapos, o kaya ninkwan, diyan itanom nindo po sa mga paso, o imbis na magparamarasitas ka mo, nadaiman ki kamugtakan yan. Itanom nindo po tabi, iyan na, ano yan, kamatis or ano yan, kung alada, kung, iyagon mo yan, o siling labuyo, 800 ang kilo. Imagine nito siya. Mahalon so kilo kan lada. O, saka, paano tabagaan? Iyan ang sinasabi ko, dapat, ngunyan, maging creative kita. Sa mga nangyayari sa tuya na haralangkaw ng presyo, maging creative kita kung paano ta, kung paano kita makakaginhawa. Bako yan sa kwan nga ni, may mga nairay nga ni ako po tabi, kung mo yan, sa ibang nasyon Darwin o yan na paroy, ay na paroy, pigtatanom yan sa, may pigtatanuman sinda po tabi na, ay mura ko ng pagkadali din ibabaw lang. Tapos, ano yan, napaproduktuhan. Tapos iyan ng mga root crops. Pero nasa urban area yan na talagang grabe an sabi nga ni po tabi, grabe an kwandigdi, grabe an ano ba yun? Grabe an kung ba day madbuhayan nin tinanom. Ilalo na ko na sa bulod ka mo kasi ngunyan po akong naobserbaran ko digdi maski duman sa muya sa bulod day naman nagpaparataranom nag-aasa kita na maduman kita sa market, mabakal kita. So ano ang pwedeng mangyari because wala man talagang nababakal. Ano ang posibleng mangyari po? Siyempre, kung ika nagtatanom, kung ika po tabi nagtatanom kaan, iilingon mo man po tabi, ilingon mo man kung pwede mong mapagkwartahan, mapahalangkaw po tabi because kulang nga na iso inaapod niya to na supply. Po tabi yan, simpre pirme. Kasi say man, maski ako manan paralati, ang gusto ko po tabi na yung sa kuyang produktong ipapabakal diyan sa merkado, magiging alangkaw sa presyo. Ibaga, magiging alangkaw ang presyo nata po. Kasi, aprobitsaran ko po tabi, aprobitsaran ko po tabi, kung piraan, ano yan, kung paano po tabi yan, kung paano ako makakadilin siya. Simple man sana, ano ini, National Fire Training Institute, basic, iyan ang pinaka-importante ba ko. Dahil man dahil problema yan Kaya lang kita siyempre, sabi ko ni Sendo po, medyo makuwang kita, medyo makuwang kitang ngunyan, uruga kuno na kita. Di ba? Uruga ko na kita, so kaya taman sana, da ita pigigibo na supposed to be dapat ginibutan kan mga nakalihis. Kumpirmi kitang siring kaan. Kumpirmi kitang siring kayan po. Tungubod ka mo sa kuya, ora po ki kuan. Ora po ki mangyayari sa to. Di ba? Ora ki mangyayari sa to, kumpirmi kita ararog kaan. So kaya ta naman sana po tabing gibuhon,
kita ko sabay gawa may kwarta kita. Papaano niya na iyo na ini. Iyo na po tabi ini. Di ba? Ang presyo nga kang karne alang kawon. Minsan nga so sira alang kawon man. Iyo man talaga taan iyan na sira. Nakadepende yan po sa supply. Pag makusugo ng dagat, ura man kinakakalawod, tadi ito ng supply, malangkaw talaga yan. Ta kita yaon kita dyan sa sektor na yan. Malangkaw talaga yan. Yugon mo yan. Gura ano so sari-sari. Ang sari-sari, an kuaw mo ngaya, alimbawa ngaya ako sa parabakal duman sa isla, sa gilid, sa Parasira. An kuaw mo na yung medium po, 200 pesos. Pag-abot siyempre dyan sa saod, alangan lang ka mang nagdilin siya po tabi nin 10 pesos o 20 pesos na nagkukrudo ka. Siyempre mga 250 na yan. Duman sa parabakal sa saod. O pag retail ka yan, alangan lang nagdilin siya nin 50 pesos na yan. Kaya minaabot yan ng 300 pesos per kilo talaga. O ganun talaga yun. Kaya lang, siyempre ngunyan ta medyo nagkrokalmada na. Krokalmada na paluway-luwayan na mabagsak po. Maburo-barato yan. Maburo-barato na yan po tabi pag siringkaan. Sureball na yan. Sureball na yan po tabi. Iyon na yan ang tinataram ko sa indo. Pabarato na yan. Iyon man sana yan ang pinaka simple adi. Okay? Anyway, 21 minutos sa makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ini nakonsiluhan ako kay kuan daw. Nagkakirigkig man baya su gobyerno pati si dating Senate President Juan Ponce Enrile nakigkig. Hindi siya makapaniwala na paano nga so Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo nagkatarakot baga daw. Ang siyempre, dito man aram yung pinaka-purpose talaga kay ito kan iglesia. Tabi. Pero, ang gusto ninda, so, day magkaiguanin impeachment. Magkaiguanin impeachment. Sabi ni Juan Ponce Enrile, may epekto talaga ngayon yan. Pero ngayon, dapat, day pigibong siringkaan na peace rally tapos may politika. So ano man ngunyan. Inibaga po tabing Iglesia ni Cristo. Alimbawa so mga Romano Katoliko, so mga Katolik nagkuan diyan. An gabos na desisyon nasa kuan man girarayan senador tapos sa mga congressman. So congressman dai man sila pig-uulang nagibuho ninda. Kundi abir daw. Alimbawa ako congressman. Alimbawa nga, congressman ako kan, 2nd District kan Albay. Ngayon si Congressman Joey Salcedo, for governor na ini. Alimbawa, congressman ako, pag nag-eleksyon, nag-irinutan baga kita magpasiring dyan sa, nagsusurat kita sa iglesia, tagani na, makasabay kita duman sa tatabangan ninda. Tayo yan, parang i-endorse ninda sa mga member ninda sa grupo ninda. Kung kontra ka duman sa halimbawa, binanog-banog mo sa iglesia because po tabi sa gidibong rally. Pag-una mo, ako ang administrasyon kan iglesia, ako si Manalo. Bukal kang binanog mo ako, dahil gusto mong magsurog po tabi sa vice presidente. Pag-una mo, susuportaran kita sa susunod na eleksyon. O tarakoton ka mo noy. Mga abir daw. Fight daw ka mo niya. Fight daw ka mo. May nagrally mambaga para sa impeachment duman sa Quirino man last Saturday. Last Saturday. Dahil na, kaya ito, ang rally, minadakulon po tabi. Yaw da kung sa mga militant group baga. Ngunyan, dahil naman pigtutubudan yan. Sa mga Burubayan muna, Oro Akbayan, ano pa. Dahil na pigtutubudan ngunya. Dahil na pigtutubudan. Kasi nailing ka mo na sumunrog gani ka mo sa administrasyon ni BBM na ngunyan Hindi ko na paano maski kay Martin Romualdez, sumunrog ka mo Na iyo po so pinagdududahan para digdi sa
pag corner kan budget. Yung gani ang dahilan ko nata nagrally because kan corruption sa gobyerno. Saro po ang Kamara de Representantes duman sa pinagsasahutan. Yan ako na kita digdi maging maging practical kita. Ang pagsasahutan baga po ang corruption nagpuon sa House of Representatives. Kasi hindi so nagkakapot kan budget. Sinda baga ang pinunan kay angon yan grabe ang pangapudan para sa kuan. Maring ni si Romaldez today isa nadali. Kasi aso House Speaker Ngunyan nangangapudan po tabi. Iyon yan rason kung natata yaunan mga kaso kan or impeachment sining kan. Ngunyan natata daynindo bibanog lugod so Vice Presidente. Yan agyat yan igwa pang oras. Igwa pang oras na may sakat po tabi ma-declare na sufficient in form and substance. Tangan po tabing maisakat. Pwede man baga? Pwede man. Kaya lang tarakot ka mo. Aber daw so congressman tasiring kay tuman nagrally. Aber daw may kon igwa ka mo mga bunay-bunay fight na ka mo. Kontrol na nindo po tabi. Tiraho na nindo si BP Sara Duterte na impeach. Tangani na mahiling kun ano ang mangyayari po tabi diyan sa mga peace rallying aber daw testing na nindo po tarakot ka mo ta halimbawa ngaya second district igwanin iglesyang membro po ng iglesia diyan na mga 25,000 o 30,000 pag day ka mo sinuportaran minus 30,000 iyan day man ka mo susuportaran ka taigwayan kipagkasararo bako ang arog katato yung katoliko kita mga katoliko di kitang pakiaram sa diri basta natawan na kitang kwarta yan ang problema yan ang kakamundo pag naturulan fight wala kita nin pagkasararo ang iglesia po igwa pag tuminiram so nakakataas na day kasuportaran sa kabagasan. Kuha na kita rin 26 minutos lampas ang alas 6. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue. Kasi napansin ko, ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mantsa pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use.
puti ka. White rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, Hali sa #1 smart dishwashing paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango
Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Tandang kumakabro sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't find. So what should I do? Iguana kita nin 37 lihis an alas 6 nin pagkaaga. Aha. So, diro-diretso na ako digdi sa programa. Alat ko na ta. Alat ta iningon ta ining bareta. Di Gaspi niyan. Kan ano yun ano, susampagita girl na dapat aramon taman kung ano man ang talaga nangyari, pero maski anong gibuhon ta, sala talaga yung ginibukan gwardiya. Ay aki ito eh. Sige, anyway, kuwantang ko na po tabi ang report nagahari dyan sa Metro Manila, si kabahaging Nestor Kagitla sa Kongreso. Sikyo na nanipa ng Sampaguita girl, wag daw maging judgmental ayon sa isang kongresista. Nasa linya si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor, please come in. Yung judgmental
Para kay Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano, hindi dapat maging padalos-dalos ang publiko sa panghusga kaugnay sa kontrobersyal na viral video ng isang security guard ng sikat na shopping mall sa Mandaluyong City at isang batang nagtitinda ng sampagita kung saan kitang-kita sa nasabing video na sinipa at sinira ng gwardiya ang panindang ng sampagita girl. Ayon sa mambabatas, Chairman ng House Committee on Metro Manila Development, mas makabubuting marinig din anya ang panig ng security guard kung bakit ito nagawa ang pananakit sa bata sa halip na siya ay mabilis na husgan ng mapanuring publiko, kung saan napag-alaman na sinibak na umano sa pwesto ang naturang gwardiya matapos ang nangyaring insidente. Paliwanag pa ni Valeriano na kailangan dumaan sa due process ang nasabing pangyayari upang malaman ang buong katotohanan ng insidente, sa halip na pagbatayan lamang ay kung ano ang nakita nila sa nasabing viral video. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. DPWH Tarlac 2nd District Engineering Office at Concepcion Local Government Unit nagtutulungan na maibigay ang libreng flu vaccination. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Nestor, good morning, Kamin. Sa isang aktibong pagsisikap na matiyak ang kalusugan at kagalingan ng mga manggagawa nito sa Department of Public Works and Highway Tarlac 2nd District Engineering Office sa ilalim na pamumuno ni District Engineer Edward Ricardo Ramos ay nakipagtulungan sa local government unit ng Concepcion upang magbigay ng libreng bakuna laban sa trangkaso sa multi-purpose hall kamakailan. Inorganisa ng Human Resource and Administrative Section na pinamumunuan ni Maria Belinda Miklat, may kabuang 89 na empleyado mula sa iba't ibang seksyon ang nakatanggap ng bakuna ang kinakailangan upang maprotektahan laban sa trangkaso at unahin ang kanilang kalusugan sa panahon ng malamig na panahon. Nagpahayag ng pasasalamat si DPWH Tarlac 2nd District Engineer Edward Ricardo Ramos para sa programa ng pagbabakuna na binibigyan diin ang pangako ng kagawaran sa pagpapanatili ng isang malusog at produktibong lugar ng trabaho. Nagpapasalamat kami sa team sa Concepcion Local Government Unit sa pagbibigay ng flu shots sa aming mga empleyado. Ang mga inisyatiba na ito ay bahagi ng aming mas malawak na pangako sa kalusugan at kaligtasan na tinitiyak na ang aming mga serbisyo sa publiko ay mananatiling walang patid. Idinagdag pa ni District Engineer Ramos na ang vaccination drive ay nakipag-ugnayan kay Municipal Health Officer Dr. Benjamin Benko III ng Concepcion Rural Health Unit 1 upang matiyak na ligtas at mahusay ang pangasiwa ng mga bakuna. Binanggit din ni D. Ramos na ang inisyatiba na ito ay nagbibigay diin sa dedikasyon ng District Engineering Office sa pampublikong serbisyo at kagalingan ng empleyado na nagpapatibay ng isang suportado at malusog na kapaligiran sa pagtatrabaho. Mula sa DPW Central Office Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. Hali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Alright, duro-diretso na kita digdi sa programa. Ege. Ngunyan sa mga kandidato, marago ng sistema ngunyan, ano? Sa buro barangay. Tiri po na kan mga leader. Tayo man talaga yan. Dapat na ngunyan pa sana, tapag Pebrero, talagang grabe na po ang kuwangkaan.
Grabe na ang kurokuso. Kurokuso. O ta siyempre gabos naman ata ng mga kandidato na nanaunin kwarta eh. Ora naman ki kwan diyan. Daga ka mo pratubod sa Comelec. Di ka mo pratubod sa Comelec. Na wala nin ano yan? Vote buying. Taan totoo ka yan, talagang yaon po an ano yan? Grabing vote buying on yan. Vote buying. Tabi. IDs. Vote buying na grabe. Grabe po ang vote buying. Lalo na ngunyan, na eleksyon na ini. Taura man ki gustong magpa-PRD basta-basta eh. Lalo't lalo po tabi ngunyan na mga panahon na ini konsein po tabi. Ang nagiging senaryo ngunyan is kwan talaga. Mga kusugan. Kusugan po tabi ngunyan. Na magkaralaban na eh. Kaya ito, dahil mo mahihiling na an magabat na labanan because kaya ito, digdi sa albay, kusuro-surundo sana. Suro-surundo sana po. Kasurunduan. Tapos na. Kasurunduan, tapos na. Orang labanan. Kaya digdi kay ito, pag nag-file ka, so mga maurag na mga politician, pag nag-file, lao mo na, alaga na naman sana. O tala ba nila kalaban? Ang kalaban so mga rapunggas. Di ba? So mga rinapunggas na dyan, yun kalaban. Kaya lang, dahilan po tabi, siyempre, habang naghahaloy, dahil nagkasurundo, may mga interests na sa poder, nagkakainteresa sa poder, gabos naman sinda, gabos naman sinda po tabi, iyon na yan. Iyon na yan. Tapos nagponsa na po tabi, inikan, so napirding dating gobernador, iyo so nagparabulang eh. O siya so nagparabulang, siya so inot na nakaris. Takon ba ko siya na iban talaga di mangyayari. Because kan personal na dagit lang. Tapos paguna siya so king. Ito pala kwan siya. Pun man sana sa politika. Duman na nagpuon. Duman na po tabi nagpuon. So iriwal. O sundo mo niyan dahil na talaga na sorse. Lalo pat dakulo na sa mga nangyari. May mga nagkagarastosan na po tabi. Kung ano-ano pa po. Nagkagarastosan na. Saka, paano pa yan? Paano mo pa yan mahilot? Kaya ngunyan, sabi ko sa indo po, may mga makasayang na mga leader na pwedeng mapirde. Tako kanya-kanya sa sindang koan, de kota na. Tagabos kota na sinda makaka tukaw. Makakatukaw po. Ngunyan may mapipirde, may mapahingalo din tulong taon. O kaya po tabi pag napirde, end of the world na pagabot sa politika. Lalo na kung pabayaan mo ang mga councilors, ang mga board member. Ayan, na mga dakulang pigkukwat, yan, pwede kang makarecover sa susunod. Pero ining mga aralang ka na posisyon, vice mayor, vice governor, mayor, governor, congressman, pag na-pirdi ka, end of the world.
Dipisilon ka na po makarecover unless otherwise na itao sa imo kan mga makusog na kandidato. Balik ka nga digdi ka. Kaya lang siyempre, sa panahon ba naman na ini na alimbawa pag nakatukaw na so agom, mahali so agom na naman ang masalida o kaya so tugang. Yung mga yan, tugang, agom, mga sadiring tao na. Yun na yan ang kuan, yun na po yun ang nangyayari ngon yan. Kaya di ka ng pag-asa eh. Pag napirdi ka, di ka ng pag-asa. Kaya ang gigibuhon mo, pag ika po napapalaban, gabos na resources mo, gagastuson mo, gagamiton mo po. Diba? Gagamiton mo, tangani po tabi na gumana ka. Ultimo na yan, pag napirdi ka dyan, bye-bye. Saka. Kaya ngon yan, wala ki gustong magpapirdi. Actually. Ang dakulaon digdi po tabi na makakapagbago sa magiging resulta kan eleksyon, posible pira. At ako ang tamano alang kawon yung percentage. Madagit sa tuyakan so aday man kay ponin kwarta pag eleksyon. Tayo dahulon pa man po dakol pa man. Pero how many percent na sana yan? Kung 100 nga katao, baka mga 30 na lang po tabi dyan yung day talaga nagsususog sa kwarta. Sa mga barangay, ilingon mo, 50 pesos na nga ni. Sana, pag dahil mo na tawan, daragit pa. Saka. Diba? Dahil ka man, kung sabi yun, kwarta-kwarta. Gano'n akong darakulan. Mga 500, 1,000, 5,000. Ito talaga. Nag-iriwal sa kwan. Tapos nagtsatsaga dyan magpirila sa pigkukuan. So mga leader man, garuman mga tulalo. Pipapila pa po. Pipasaramba pa so tao. Diba? An maurag mo yan, so diskarte na kada pamilya, itatao mo. Kada pamilya, family by family. Talagang nakakaabot yan. Pero kung iagi mo sa mga leader, alam mo, ang sarong tao, may leader na may tao siyang sanggatos, baka kung nakaabot na dyan, 40-50, o pirdi ka na pirme. Sayang kang kwarta. Ako ang tamano din ngon yan, kwarta po tabi ang X factor. Number 1. Tamaski mga maluya man, dahil man taratao, nanggagara na yan sa eleksyon. Takon araw kitong panahon na poruragan kan kampanya, poruragan bumatiko sa kalaban, maurag ngaya si Kwan. Maurag ngaya kan inot, so mga maurag bumatikos, binamatikos ngaya so kalaban. So maurag bumatikos nanggagana. Tapos so pag abot na kan mga pirang eleksyon, so nang babatikos po, binaliktad na, so mga kwan na, nagpapapansit na kung ano-anong pigtatao. Umabot sa kwarta, so may kwarta. Saka, pag dahil ka rin pirak, babay ka. Babay ka. Tagabos naman igwa. Kaya kanta ganit na ganit po tabi na ma-neutralize mo yan, kung talagang makusog kang kandidato, pantayan mo so kalaban mo. Talibang botante pati, bako naman gabos, linawon ta bako gabos. Alibang botante after talaga sa kwarta Kung si say so the highest bidders, iyon siya duman. Kung si Sengya so alangkaw dyan, di duman ako. Maski baga kan barangay election, dahil din daw. Kung si say so alangkaw, yaon duman. Tatinawan. Saka bagasan. Iyon ang nangyayari. Ngunyan. Iyo po tabi yan ang nangyayari ngunyan sa tuya. Kaya dipisilon, no? Dipisilon po tabi. Iyo yan ang issue. Iyo yan po tabi ang issue sa kabaga. Dakulaonan kuan. Dakulaon na bagay. Dakulaon na bagay iyan. Tabi.
Saka baga. Anda ko lao na pagkakataon ini. Kaya ngunyan, kung si Seso may pirak, tudas na. Dakula kaya ko magnalas ngunyan kung halimbawa nagarabot sa indo nga may 500 gana so 500 so may nagtaong 500 di ko magnalas because talagang iyon na yan nagkuanso kwarta iyo so kwarta talaga po tabian ano yan nagluwas kwarta po an naging X-factor digdi sa eleksyon. Maski saan ka man sigurong lugar maski saan kang lugar, iyo man talaga X-factor na ganyan. Ay mga X-factor na po. Maski saan na lugar na ganyan. Magabato na baga. Magabato na baga po. Sa kabaga. Sa kabagasan. Uyugon mo kuana. Jawa anong gibuhon kan ako milik maski ano ang gibuhon nindo po mga igwapa ka mo nin ano ba yon igwapa ka mo po tabi nin kung maski ano po an kwanindo maski ano an gibuhon nindo po na information dissemination educational campaign pagabot digdi sa ano yan sa eleksyon sa dahil paggamit keng kwarta dahil man ka mo tutubo doon ora man baga napatunayan napatunayan so legal ugod na halimbawa so legal na kinuangaya duman sa nagtaonin ayuda tapos dainin exemption sa COMELEC rinimate din to taday ngayon exemption talagang rinimate din to rinimate din to. Pero ito po, tinaon ayuda, kwansa na. Nakataw talaga. Tapos ito ang vote buying. Pero an makonsido, so pang last hour na, dahil man ito talaga kayang dakupon. O tapos aganin din yung tabang kami na mga botante da O tamas kaya ako man, nakahiling ako dyan nananaoning kwarta, nabot ko kan, di ko man hindi tataram na ta, pagabot kan kaso, testigo ka Pag nagtestigo ka, ikan magagastusan. Di man sa salon so gastos, so kaulangan mo, tapos bala ka na sa buhay mo. Ano ba kang kuan? O yan na so drug case. Pang may bypass, kay po ikaw diyang kimidya. Kaya ito, nag-aragawan ng media, plus report ngayon, ganyan dahil, bahala ka mo dyan. Ipadara na sa nindo ang report nindo, tayo naan. Pag kuwan ka, nagkuhan ka naman, ipapapod ka kang korte. Testigo ka ngayon na kuaning droga o saka. Dakol so dagit sa imo, so pamilya kan suspect. Tay kaan testigo, sa korte baga, ang nagpapagana sa sarong kaso, yung testigo talaga. Ika nga nagpakulong sako. Saka. Iyan po ang issue na dapat na kuan. Okay, sa komedi kayo man, kung ika nagsumbong na otong nag-vote buying, ika po tabi an madidipisilan. Dudumanong ka, ikan magiging testigo na kaan Testigo ka na po tabi, pirmi. O sa kabaga, paano huntaan? Kung sigian, paano huntayan po tabi na ika talagaan dadalaganan kaan. Diba? So anyway, at least duman sa satuya na mga kandidato ini paururaga na sa nang diskarte. Pero nung ka po lalo na sa pangangampanyan nindo dakula na dadagit sa indo na bigbabanog nila mo titirahon nindo so kapon nindo kandidato dai po dai na yan pwedeng ngon yan. Dakul po ang nadadagit na kaan. So kumbaga, kung ano ang sa imong plataforma, itara mo na. Tapos pag last hour, kwarta.
Iyan alang ko po ang percentage kan winability nindo. Yo? Iya po. Sige. Anyway, igwan lang kita nin 1 minuto antes mag alas 7 nin pagkaaga. Mapaaram naman ako digdi sa programa gayon. Urat yan po ang DWRL, Bareta alas 7, susunod na. Every time you say goodbye,